بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, manga kiyaridaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari na isab kitaniyu nagbak ha dum, amu in dum salaggu'-laggu' miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in dum Laylatul Jumu'ah, amu na in dum biya' sin dum yan, dum Jumaat. Sabtan isab hati ku dayn ha manga bab kawahun ta, amu na in bab Salatul Jumu'ah. وقبلها موجود باب صلاة الخوف. ونأخذها الآن، الباب صلاة الجمعة. Jari niya manga palanggungan namu' ha agama Islam, tukbal natu' pa Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal in pagsarang-sukul ha manga ni'mat kabuhi' biyus niya kātu'. Labi luba', subay madaran natu' chikun in niyat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in masagkaw natu' in hinang, duun na ha hinang amu in tulus ikhlas kitaniyu himinang karna' pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hinang sin manusiya' subay niya daran chik-chik in niyat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in tulus ikhlas siya himinang atawa kan sumagkaw sin hinang, labi luba' pa pag-ibadat. Sabab dayn ha manga shart sin hinang tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in awn pagka-ikhlas. Muna, yan in mutun ha alupan sin kamu. Pagbahasahun namu' bab Salatul Jumu'ah. كل من لزمته المكتوبة لزمته الجمعة إذا كان مستوطنا ببناء. Tuwan? Naubus na. Ubus na ba ini? Jumu'ah. May, January 25. Kawa' ta na? Oo, kawa'. Kawa' ta na ba ini Jumu'ah ini? Oo. Naubus. January 25, oh. 2015. Kawaun ta in bab Salatul Idain. Maksud sin Idain ini amu na in unu? Ha? Eid. Unu in maksud sin Idain? Unu in hati sin Idain? Ha? Duwa sambahayang Idul Fitri iban Idul Adha. Ha? Unu in kuwan siya? Idul Fitri iban Idul Adha. Adha. Maksud duun ini amu na in Idul Fitri iban Idul Adha. وهي فرض على كفاية. معنى فرض كفاية. إذا قام بها 40 من أهل الوسع سقطت عن سائره، ووقتها من ارتفاع الشمس إلى زوال الشمس، إلى الزوال، والسنة فعلها في الصحراء، وتعجيل أضحى. In maksud sin Idain duun ha ini, amu na in unu, amu na in Idul Fitr iban Idul Adha. Kawaan niyu yadtu. فالإسلام لا بد أن يشكر وفرحا بإتمام نعمة الله عز وجل. In manusiya', karna' siya ngiyanan Idain, na pagkugkuyag. Ha? Pagkugkuyag sin manusiya', piyaratungan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin ha susungun ini manga Idul Fitr. Ha? Ubus sin Idul Fitr, amu na in unu? Idul Adha. Na pagkugkuyag sin manusiya', dihil siya kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga ni'mat, amu na in unu? Amu na in najukup niya in bulan Ramadan. Masha Allah, na dumatung kātu' ha kasamutan. Dayn ha sabab yan, na subay in kita pagsaddiyahan ta marayaw. في الإسلام شكر وفرحا بإتمام نعمتين. Maksud sin ni'matayn ini, amuna in unu, amuna in Eidil Fitr wa Eidil Adha. من أعظم نعمة الله سبحانه وتعالى. Dayng ha manga salaggu'-laggu' ni'mat dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ipun niya. فعيد الفطر فرح إتمام صيام رمضان. Kuta' niyu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay niya pagsarang-sukulan in Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga ni'mat piyaratung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in bulan Ramadan. وما يرجو المسلم الذي صامه وقامه من رحمة الله ومغفرته والعتق من النار. Kita' niyu, in bulan Ramadan, amuna in dumatung ha masa ta, atawa ka magsusung-sung na in mausim yan, na ni'mat dakula'. Ha? Ni'mat dakula', aampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan dusa. Ampunun sin Mahasuchi Mahatinggi Azza wa Jal in dusa niya. Bang atatkala in pardusahan niya yaun, piyagsusunan niya, nangayu' siya kaampunan ha bulan yan. Ini karuwa niya, عتق من النار. Dayng pa ha manga salaggu'-laggu' pagsarang-sukulan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in maparihala' siya dayng ha siksa' sin api narka' jahannam. وعيد الأضحى, amu yan in maksud sin Eidil Fitr. In hati niya, pangampuni sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin manga pardusahan mu. Tumtumun sin kitaniyu manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in bulan Ramadan, ni'mat salaggu'-laggu' ha ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Labi-luba, yari kita nakahuhula ha hula' ini. Amu in pag-iyanun, gatus ibuhan, in karayawan, hirihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni'mat salaggu'-laggu'. Bang kaw nakaumrah ha bulan Ramadan, biya' da kaw sin nakapaghajji. Ni'mat salaggu'-laggu'. Bang kaw nakapagsadakka ha bulan Ramadan, yari kaw ha mausim ini, masha Allah, ni'mat salaggu'-laggu'. In hirihil kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in dayng ha manga ni'mat, subay niya hipagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in haunun siya ha adlaw gana-gana dayng ha api narka' jahannam. Amu in manusiya' siksaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, labay dayng ha manga pardusahan nila. Unu pa in hambuuk? وعيد الأضحى. Ha? Aw Eidil Adha. Subay niya da isab hitukbal in pagsarang-sukul niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuna in unu, amuna in piyapaghajji siya. Piyakari siya, piyabisita siya pa Baitullahil Haram. Na biya' diin na in yari kaw ha lawm, amu in bang kaw dihilan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dayng ha manga rijiki na makatunay kaw sin partunayan yan. فرح, in hati niya, pagkugkuyag da isab, بعبادة الله في عشر من ذو الحجة. In hati niya, majukup mu in dayng ha manga kawajiban sin paghajji, hikatunay mu in bulan hajji, dayng ha sabab yan, awn pagkugkuyag pag-ubus dayng ha yadtu. Sabab mayta', na masakka da isab in manga sila naghahajji. Tumulak kaw dayng ha hula' mu, mapasu', awn waktu, ha lawm kaw kasigpitan, mawn kaw pa Mina yaun damikkiyan, di' mu kaingatan in hal mu dayn duun. Dayng ha sabab yadtu pagkadtu mu pag-ukup mu pa Arafah, biya' da isab hadtu in pasu'. Dayng ha manga mustajab duwaa sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw Arafah. Tinugun mu dayn sin maynaat sambil pa before sin tumu' guminsuga yaun, yaun kaw nagtitinug, yaun kaw ha amun wayruun tirung in kaibanan, in kaibanan ha masa bihaun, awn. Subay da isab yadtu hipagkugkuyag sin manusiya'. Sabab mayta', mahaun kaw dayn ha siksa' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu pagpuas mu dayn ha Arafah, lumudlud na isab kaw mawn pa unu, lumudlud na isab kaw mawn pa Muzdalifah. Dayng ha sabab yan, ha duun yaun, na masakka da isab sabab mayta', wayruun lugal, hipu' sin manusiya'. Panahun sin ikaw dayn ha unu, panahun sin ikaw dayn ha Arafah madtu pa Muzdalifah. Sambil dayng sin pagbulat sin mahinaat. Amuna in manaw na kaw isab mari pa Mina. Dayng ha sabab yadtu amuna yadtu in 10 kasubangan. Ha? Amuna yadtu in adlaw pagkugkuyag sin manga sila amu in naghahajj. التي عمل فيها أفضل العمل. In hati niya bang kaw nakatunay sin manga pardaakan yadtu, amuna yadtu in dayng ha manga sarayaw-rayaw hinang. Ha? في غيرها من الأيام. Mapuas dayng ha manga unu, mapuas dayng ha manga iyadlawan niya. Amuna in hinang pa marayaw, nahinang mu ha adlaw yadtu. Hangkan subay tumtumun sin manusiya', in unu-unu hinang niya ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay niya halgaan. Sabab mayta', in adlaw limabay kaniya hinang niya pag-ibadat, amuna yadtu in hikalukis ha Luhil Mahfuz. Hipid sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siyusulat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in katan hinang mu, dayng mahinaat pa mahapun, dayng ha mahapun pa marum, dayng ha marum pa mahinaat. In hati niya nakalulupis katan. Di' tuud in manusiya' makatakas atawa kan makaligwat. لمن حج فيها ولمن صام يوم عرفة من غفران الذنوب والعتق من النار. Na, kitaa niyu dayng ha manga fadail, ha? Ha manga sila wala' na, Ha manga sila wala' na lijikian makapaghajji, na masru' kanila in mag-unu. Ha? Masru' kanila in magpuasa sila ha adlaw yan. Ha? Sabab mayta' na magpangampun nila isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga pardusahan nila. والعتق من النار. Iban parihalaun da isab sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayng ha api narka' jahannam. Biya' na ha ini pasu' in kahalan jimajatu ha hula' natu', manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. تصوروا في عقولنا. Kitaun natu' kunu' ha pamikil sin kitaniyu. Biya' diin na bang kaw dumatung pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way tuwan iban mu ha lawm sin kubul. Isa-isa mu tigidlum bitu-bitu. Wayruun makapiyansa kaymu. Wayruun karaganan mu ha adlaw yan. Wayruun maasubu mu, dihili kita aircon, dihili kita electric fan. Wayruun na maha mu malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha adlaw yan tambulan kaw sin magtatambul. Ha adlaw yan hiluun kaw pa lawm sin kubul. Amun way na maha mu malaingkan tuput Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun sin kitaniyu, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manga sila yaun amuin, yaun nagtatagad ha lawm pakubulan sin sila. In duwaa nila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dumatung na in hari kiyamat laung sin bahasa pa katu'. Sabab mayta', kikita' nila na in karayawan nila yadtu ha adlaw akhirat. Kikita' nila na in karayawan yadtu, piyakikita' kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw dayng ha manga amilus salih. Biya' da isab hadtu, kakitaan na sin manga sila nagmamaasiyat ha gumi in manga kangian nila yadtu ha adlaw akhirat. Dayng ha sabab yan, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw susungun dumatung mari katu' in bisita, lipat manglipat. Misan in kaawnan niya hambuuk tamar hikapagsadakka mu, mahinang mu na yadtu siya sabab hikataming mu dayng ha api narka' jahannam. Mahinang yadtu sabab na biya' diin na bang natibuuk, biya' diin na bang nahinang hambuuk labban, biya' diin na bang nahinang pakiyarutan, kiyapara mu pa manga kataymanghuran mu. Unu na ba in hirihil kaymu reward sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Amu yadtu in dayng ha manga pagkugkuyag sin manga sila amu in tiyatunay nila in bulan Ramadan, ha manga sila nagpuasa. Amu yadtu da isab in pagkugkuyag sin manga sila amu in nakapaghajji. Sabab mayta', masakka asal minig dayng ha hula', pagdatung mari, biya' hadtu in amu in unu-unu na sadja kiyamasahan sin sila. فالمسلمون يفرحون في يوم عيدين ويشكرون الله تعالى. Kita' niyu, in manga sila Muslim, bariman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tartantu tuud, magkugkuyag sila ha adlaw yan. Magkugkuyag sila ha adlaw yan. In manga sila salaf, bang dumatung na in bulan Ramadan, ha wala' pa dimaratung in bulan Ramadan, unum bulan pa. Unum bulan pa, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nangayu' na sila. Nangayu' na sila panginduwaa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang man sila paabutun. Sabab mayta', kikita' nila in karayawan. Sabab mayta', di' nila kaingatan yaun kunsum ku nisa mamaid sila ha gumi. Di' na sila makaabut sin bulan Ramadan, amun susungun sin kitaniyu. Dayng ha masa pa bihaun, in pag-isti'dad, in pagsaddiya sin kitaniyu katan. Hangkan na, dayng ha manga masru' da isab, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangkabulan pa in bulan Ramadan, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Ha bulan Sha'ban pa, awn waktu in siya, na magpuasa siya kamila. In hati niya awn waktu, maintain niya in hangkabulan niya in puasahun. Awn waktu ha kaibanan riwayat, in hati niya, nagpupuasa in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hati niya nagtitraining siya, sabab mayta', dumatung kaniya in bisita. Biya' da sin sakaula-ula, awn ma'raka, atawa kan awn bunu', ha susungun. In hati niya, nagtitraining kaw sin kabuhi' mu. Bukun amu in subay na siya dumatung ampa kaw magsaddiya. In hati niya di' mu tuud siya kapagsaddiyahan marayaw. وأخذوا المعركة وبعدما وليس النصف من شعبان. اللهم انصر إخواننا في هذا وأولئك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Ini manga simasing kita yari ha sharh sin pagbahasa Umiday. Amuna Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. لماذا سمي عيدا؟ Ha? Mayta' siya ngiyanan Eid? Mayta' siya ngiyanan in Eid al-Adha Eid, Eid al-Fitr Eid? ذكره قال ابن الأعرابي, yan ha kitab. Wayruun duun kaniyu, manjari niyu hisulat. سمي عيد أو عيدا لأنه يعود كل سنة بفرح المجدد أو مجدد. Ngiyanan siya Eid, pasalan pagbalik-balikan siya ini sakahaba' tahun. Ha? Ngiyanan siya Eid, Eid al-Fitr, Eid al-Adha. Hangkan siya ngiyanan ini Eidan, pasalan لأنه يعود كل سنة بفرح مجدد أو مجدد. Ngiyanan siya Eid, pasalan sin pagbalik-balikan siya sakahaba' tahun. Pagbalik-balikan siya sakahaba' tahun, sin pagkukuyag. Amu yadtu hangkan siya ngiyanan Eid. رواه إمام أحمد وغيره وسنده صحيح. قال في البدر التمام في الحديث دالة على أن السرور وإظهار النشاط والحضور في العيدين مندوب. Dayn ha sabab yan, in pagkukuyag ha masa yan, na dayn ha manga pardaakan, atawa kan subay tuud maawn. Ha? Maawn ha antara' sin sila amu in nagpuasa ka atawa naghajj na ka. روي عن البخاري رحمه الله ومسلم عن عائشة في قصة الإنكار أبي بكر في جاريتين اللتين نمتين يوم البعث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. Ha waktu sin Aisha radiyallahu anha, kita' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, na nag-iyan, na pagka laung niya ha masa yadtu, ha masa sin jahiliya, na awn paglami-lami. Na ha masa ini, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iyunu na laung niya kaniyu in paglami-lami niyu yan, giyantian na kaniyu sin Allah subhanahu wa ta'ala in paglami-lami niyu, pa unu? Ha? Pa Idil Fitr, atawa kan Idil Adha. Giyantian na laung niya kaniyu sin unu? Sin Allah subhanahu wa ta'ala in paglami-lami niyu. Yan na hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة. Jimatu atawa kan na nagsabda in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dimatung siya pa maunu, pa Madina. ولهم يومان يلعبون فيهما في الجاهلية. Na hati ku ha masa yadtu na awn manga kita' bihan, nagpananayam. In katu' dayn di bang adlaw Eid, na magpanayam hapus isab in katu'. Magtalang, magkibu'. Laung niya, Eid, laung niya tuwan. Pagkukuyag. Ha? Pagkukuyag. Hati niya in katu' isab pagkukuyag natu', langgal sara' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha masa yadtu kita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم النحر. Ha masa yan, na in kita awn natu', biya' ajaib. Pagka isab laung niya biya' manga adlaw, adlaw haylaya. Adum pa yan. Mismu ha kahula-hulaan sin kita. Awn na in pagkibu', in pagtalang, in pagtimbak, jinis na. Jinis pa barapan in amun mahinang laung niya Eid. Walaw kunu' in yadtu hinang sin manga tau jahil. Hati niya amuin wala' kiyahidayatan, nakahinang sin langgal sara' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ha masa bihaun, mutabayyin. In hati niya, mahayang matampal na katan in sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala. In manga biya' hadtu, na ha waktu sin jahiliya, wala' pa simasap lagi in agama Islam bang unu. Na bang kaw nakakawa' pa, naka-adapt pa ha situation sin biya' hadtu, in hati niya masi-masi kaw nali-left behind laung sin bahasa. In hati niya masi-masi ini kaw, wala' pa kaw nakaagad sin unu, sin pardaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In panahun mu yadtu, panahun pa hikupung-kupung. Uy. Ha? Wayruun pa biya' manga kuwan. Na yaun in Islam, masha Allah, dihil na katu'taniyu katan in unu-unu. Amu in hikatabayyun katu' sin sara' sin Allahu subhanahu wa ta'ala. ولهذا فإنه لا يشرع للمسلمين إحداث أعياد غير هذين العيدين. Dayn ha sabab yan na way siyara', way jari. Maana sin mashru' duun ha ini, na imma bidalilin bil Qur'ani was sunnah. Way siyara' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, bang biya' hadtu, in unu mu, in paglami-lami sin ikaw. Walaw kunu' in yadtu dayn ha manga muhdath. Ha? من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من أحدث في أمرنا فهو رد. في رواية آخر. غير هذين العيدين. In hati niya mapuas dayn ha Eid yan, amun Eidul Fitr iban Eidul Adha. ومن أحدث عيدا غيرهما. In hati niya bang kaw, ha? Naghaylaya atawa kan naglami-lami ha parkala' yan, wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فهو عيد مبتدع. In hati niya in paghaylaya mu yan, ha? Dayn ha manga unu? Dayn ha manga bid'ah. Dayn ha manga bid'ah. Biya' na sin manga liyawayan ta sin masa nakauna yaun, na awn na in biya' manga jinis-jinis, in biya' manga paghaylaya, laung na napaminsan-minsan. Amu in biya' manga, mayta', kiyaingatan mu ba in sara' sin Allahu Ta'ala paminsan-minsan? Ha? In manga yadtu, dayn ha manga aligwat sin manga manusiya'. فهو عيد مبتدع. مزاحمة لما شرع النبي صلى الله عليه وسلم للأئمة في هذين اليومين. In hati niya dayn ha manga masru' na duwa adlaw. Ha? Dihilan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala yawmayn. Maglami-lami, maghaylaya, in maksud dayn didtu na mangjiyara-jiyara kaw bihan pa manga unu, pa manga kataw-taymanghuran, pa manga kakampungan, ha? In hati niya, masugpat mu didtu in unu, in silaturrahim. Ha, amu yadtu in pagbahasahun sin unu. Sabab mayta' ha adlaw yan, na halal na kaymu in kumaun. Kana-kana biya' manga kandaka' beach ini, awn tiyula' itum, ha? Adlaw haylaya. In hati niya makuyag kaw. Bang kita didtu ha manga guru yaun biya' na tuud in biya' manga daral iban pitis. Ha? Kaw nini ukun. In hati niya, kumuyag kaw tuud ha adlaw yan. Amu yadtu in dayn ha manga masru', dihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bukun in hinangun nila, amu in makahinang sila sin langgal sara'. Hikaruwa niya, na masugpat mu in unu, masugpat mu in pagkasi-lasa. Sa' matanda' ku sin kaina nasihat yadtu, higanap natu' ka pamawdu' sin kita lasa maniyu'-tiyu', na in masa natu' biya' yaun, na ha lawm bunu'. Tiyap-tiyap ha lawm bunu', na subay kita makusug mangin duwaa ka, bits pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Tiyap-tiyap ha lawm bunu', na subay kita makusug mangin duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. واحتفالات كالعيد الذي اخترعه عبدي الإسماعيل في يوم وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ويوم 12 من شهر ربيع الأول وزعموا أنه يوم ولا دالة. Awn waktu jimatu. Na ini, ini magkahinang na sin manga sila magbibidaa. Ha? Amu in laung na biya' na sin manga Eidil Milad. Pagka laung na biya' manga mag-birthday, pagbalik-balikan. Kita' niyu? Ha? Eidil Milad. Bukun na yadtu laung na pindahan nila na sadja pa Arabic. Lahat na, Eidil Milad in pagtawag. Bukun na unu ta, tuwan. Happy birthday. Bukun na happy birthday. In hati niya laung na Eidil Milad, tuwan. Bukun laung na happy birthday. Amura sa yadtu, biya' da hadtu in unu, biya' da hadtu in maksud. Pindahan nila sadja in siga. Bang ikaw, tuwan? In hati niya yadtu ra masi-masi in unu. In hati niya, biya' bihanun ta ba in sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap siya halal, halal na siya ila yawmal qiyamah. Tiyap-tiyap siya haram, kawaun in qaida. Tiyap-tiyap siya haram, di' na siya mahalal ila yawmal qiyamah. Bang siya hihalal na kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, halal na siya. Bang siya hiharam na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na kaw makaiyan na laung mu, manjari ra ba ini jaiz. In yadtu bang siya hiharam na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin khamar, ha? Biya' sin zina, biya' sin mapuas pa dayn hadtu, di' na siya yadtu mahalal. Ha? Sambil na sadja dumatung in adlaw qiyamah. Unu pa, ومن الأعياد المبتدعة احتفال بليلة النصف من شعبان. Kita' niyu? Dayn ha manga kaibanan pa laung na, siyabbut dayn di ha lawm sin kitab. Dayn ha manga magkahinang pa laung na sin manga magbibidaa, maghihinang sin manga khurafat, amu in langgal sara' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maglami-lami sila laung na ha hika-15 sin bulan Sha'ban. Kita' niyu, magnispu Sha'ban ba kitaniyu laung na tuwan? Ha, magjamu-jamu kitaniyu laung na. Ha, amu yan pa in magkahinang sin manga unu, sin manga magbibidaa. Al-ihtifal, in hati niya, paglami-lami, pagjamu, pag-unu-unu na parakala', بليلة من نصف من شعبان. In hati niya, ha hika-15 sin bulan Sha'ban. Magduwa-ruwa kitaniyu laung na tuwan magjamu. In yadtu dayn ha manga hinang, wala' diyaakan sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya, dayn ha sabab yan hinangan na kita masru', amuna in Eidil Fitr, iban Eidil Adha. والاحتفال بليلة الإسراء والمعراج. Biya' na sin jimatu ra isab, maglaway ha manga wall sin kamu. Laung na, na magkuwan ba kita ini laung na pa sin pag-Isra iban Mi'raj sin Rasul. Maglami-lami kita. Sari di' na hangkatahun da ka beach makaminsan in pagtumtum ta pa Rasul. Ha? Maykan iyan kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang masabbut in ngan ku dayn duun kaniyu ampa kamu di' sumalawat kāku', kamu na yan in sakuriput-kuriput manusiya'. Allahumma salli ala Muhammad. Bukun dayn ha manga makaminsan, ampa ta siya buhiun in unu niya, in kissa niya. Subay siya hipagkissa dum adlaw. In hati niya amu in dayn ha manga mahukum siya, dayn ha manga unu, dayn ha manga bid'a. Al-Isra wal Mi'raj. مع أن وقتها غير معلوم من السنة. Tumtumun sin kitaniyu katan. Dayn ha manga ahkam sin qawaid al-fiqhiyya, wayruun ini bayta' sin manga ulama in waktul muhaddad tuud sin pag-Isra sin Rasul. Wayruun biyayta'. In hati niya majhul siya ini. غير معلوم من السنة, in paghijra sin Rasul. In hati niya way bayta' laung na adlaw biya' ini. Amu yadtu in dayn ha manga panguwanan ha supaya in mapuas dayn ha Nabi Rasul sallallahu alayhi wasallam di' makahinang sin hinang yadtu. Sabab mayta', way makaingat bang adlaw unu lisag pila. Nakawa' niyu? Nakawa' niyu mayta' hangkan yadtu wala' piyaingat katu', ha? مع أن وقتها, unu in maksud dayn di, al-Isra wal Mi'raj, غير معلوم من السنة. In hati niya bukun siya ma'ruf katu'. Ha? Bukun siya ma'ruf katu', laung na adlaw biya' ini, lisag biya' ini. Na in didtu katu', labi in ingat nila dayn ha manga alim sin manga salaf. Sa' mayta' kiyaingatan nila in adlaw. Adlaw biya' ini laung na nag-Isra in Rasul. Pitsa biya' ini laung na nag-Isra, nag-Mi'raj in Rasul. Kaw ni kunu' kapits. In hati niya, kiyaingatan nila ha masa yan. ومثلهما ما يقام من الاحتفالات في أيام وأسابيع كأسبوع المساجد. Iban sin mapuas pa laung na dayn ha yadtu, amu in paglami-lami, sibu' da ka laung na dayn ha hangkapitu. Ha? Ha? Kausbu', atawa ka laung na every week, atawa unu-unu na dayn ha manga unu, unu-unu na dayn ha manga paglami-lami, masabbut sin siya. إذا كانت تقام في وقت معين من السنة. In liyangan dayn didtu, amu in mag-iyan kaw laung mu, ha biya' ini waktu, na mag-anniversary san kitaniyu. Amu yadtu in liyangan sin sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung na biya' ini amu in maawn ba tuud in waktun muhaddad, amu in laung ta waktu biya' ini na subay awnun. In hati niya bang yadtu di' jumatu sari' di' na bukun kulang. Unu ba ini bukun jukup. Ha? In hati niya, kiyaingatan sin ikaw, nakaanu ta yadtu na awn in kuwan. Na subay natu' laung na yadtu biya' manga unuan. Biya' manga laung ta buhiun in manga parkala' yadtu. Amu yadtu in liyangan sin unu. Sabab mayta', narihilan na kita Idil Fitr iban Idil Adha. Ha? Bang tungud dayn ha manga unu, dayn ha manga paglami-lami. إذا كانت تقام في وقت معين من السنة وتكرر في كل عام. In liyangan dayn didtu, bang laung na jumatu na every unu biya' yan. Ha? Every laung na year biya' ini na magpaawn kita biya' ini. Ha? Every biya' ini laung na, na jumatu na awn anniversary ta, awn na every kuwan, unu-unu na, labi kamu makahati sin manga unu-unu na siyabbut, ha? وتكرر في كل عام, na pagbalik-balikan niya laung na sakahaba' waktu, bulan, aw unu ba ini, tahun. Ha? In am duun ha ini maksud na every year jumatu. Bang laung na October, every October. Ha? Wedding anniversary. Na. In hati niya masabbut yadtu dayn ha manga unu, dayn ha manga biya' hadtu parkala'. Na in yadtu dayn ha manga liyangan salaggu'-laggu' sin unu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. فكلهما أعياد مبتدعة محرمة. In yan laung na dayn ha manga hinang sin manga bid'ah, iban haram pa Allahu subhanahu wa ta'ala. وقريب منها, in masuuk pa laung na dayn ha manga mahinang sin kita ha masa bihaun, وضع عيد الاحتفال لولادة الشخص. In masuuk laung na katu' ha masa bihaun, amu na in mag-unu, amu na in mag-birthday. Amu in laung na bata'-bata' hipag-anak, bang maabut tahun biya' ini, in hati niya, buhiun in pag-anak kaniya. Ha? يحتفل كلما مر هذا اليوم. In hati niya magjamu, maglami-lami siya, bang laung na lumabay na in dayn ha manga iyadlawan kapag-anak kaniya ha tahun yan. فهذا إلى تحريم الأقرب. Dayn ha sabab yan laung na, amu yan in dayn ha manga hiyaram sasuuk-suuk. وقد يكون فيه تشبه بالكفار. Dayn ha sabab yan laung na, na paningud-singud yan ha manga unu. Ha? Paningud-singud yan laung na ha manga kafir. Ha? Na in kita maningud-singud ha manga kafir, na bukun hat kaw naningud-singud, biya' da kaw miyagad kanila. ومن الأعياد أيضا المحرمة ما يسمى عيد الحب. Na amu na in pag-iyanun sin ika-bid sa tulung na amu in wedding anniversary. In amun pagiyanun duun ha ini Idul Hub. In hati niya paglami-lami sin pagkasi-lasa. Na bukun ka dayn ha manga pagkasi-lasa yadtu na awn in pagtiyaun sin ikaw. Amu na in pagiyanun dayn ha manga unu, لأنه عيد مبتدع. Sabab laung niya in paglami-lami yadtu, dayn ha manga bid'ah. Dayn ha manga liyangan, mayta', فيه تشبه أو تشبه بالكفار. In yadtu laung niya magkahinang sin manga sila. Amu in nanabun sin kasabunnalan. Hinda sin manga nanabun sin kasabunnalan, na amu na in manga kafir, amu na in manga mushrik, amu na in manga unu, amu na in manga Yahudi. Kawaun ta in hukum sin unu, sin Eidain, وهي فرض على كفاية. In hati niya in hukuman sin Eidain duun ha ini, Idul Fitr wa Idul Adha, fardu kifaya. أي أن تصلي أو أن صلاة العيدين، عيد الأضحى وعيد الفطر، من فروض الكفايات. In hati niya in Idul Fitr iban Idul Adha, dayn ha manga unu, dayn ha manga fardu kifaya. لأنهما من شعائر الإسلام الظاهرة، وشعائر الإسلام الظاهرة فرض الأذان. Dayn ha manga laung niya mayta' siya unu, dayn ha manga siyabbut hangkan siya dayn ha manga fardu kifaya, way unu siya tuwan? Ha? Ha? Way adhan niya. Iban way unu niya? Way kamat. Way kamat niya. Amu yadtu dayn ha manga sha'airul Islam pangilahan sin unu, sabab sin unu, wayruun dayn ha manga adhan iban wayruun dayn ha manga unu niya, wayruun dayn ha manga kamat niya. لأنهما من شعائر الإسلام الظاهرة. ومما يدل أنها ليست فرض عين, dayn ha manga dalil laung niya makawa' natu', bukun siya dayn ha manga fardu ain, in Idul Fitr iban Idul Adha yan. Hadith dayn kan Talha bin Ubaidillah, في صحيح البخاري, kabakan niyu siya ha Sahih al-Bukhari, iban Sahih Muslim. وفيه أنه صلى الله عليه وسلم قال للأعراب. Kaingatan niyu in Arabi ini, na amu in biya' dayn ha manga mag-iipat ha kharub, yaun in kabiyaksahan niya ha desert. لما ذكر وجوب خمس صلوات، فقال: ألا غيرهن؟ قال: لا، إلا التطوع. فهو صارف للنصوص التي فيها أمر بصلاة العيد، كقوله تعالى: فصل لربك وانحر. Dayn ha sabab yan laung niya, hangkan wala' siya na fardu ain, na in hambuuk yadtu amu in biya' Arabi yadtu, bang yadtu fardu ain, na ijbarun siya sin unu. In hati niya lugusun siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, paunuhun, pasambahayangun. Sa' dayn ha sabab yadtu wala' siya umunu, dalil sin Arabi yadtu, na wala' siya liyugus sin unu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Malaingkan ha unu, ha wayruun udur mu isab, yaun kaw naghahali-hali, na bukun isab yadtu dayn ha manga mashru', laung mu hangkan siya bukun da siya wajib, na di' na aku sumambahayang. Tumtumun sin kita, na barhajat kita ha unu-unu katan pakaradjaan, karayawan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' bihadtu in ahkam, hibutang niya pa ginhawa-baran niya, laung sin manga ulama, فهو آثم. In hati niya, nagdurusa siya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', laway yadtu dayn ha manga unu niya, dayn ha manga pangliit-liit niya ba? Pangismul-ngismul niya laung na tuwan sin, dayn ha manga kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hati niya, biya' niya ra iyan, sunna ra ba yan? Awn yan ha manga manusiya' biya' hati dayn ha manga i'tikad sin siya. Ha? Pagka laung na bukun na misan in, biya' diin in kahinang niya sin pardu. Misan in sunnat yaun, di' niya ra makaya. Biya' diin in kahinang niya sin wajib, dayn ha sabab yan bang, laung sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kamu mabaya' makasuuk pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay kamu himinang, فيما معنى الحديث, subay kamu makusug himinang sin sunnat. In hati niya in paghinang mu sin sunnat, dayn ha manga sabab, hikasuuk mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', in wajib yaun asal yaun muayyan, waktun muhaddad siya. In hati niya hinangun mu yaun tuud subay. In hati niya nakalukit na yadtu ha waktu. Ampa in sunnat yadtu hipagganap. Hipagganap yadtu sin unu mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ودليل على اشتراط على وجوب حضور أربعين. Ini dayn ha manga ahkam, isab, amu in إذا قام بها أربعون من أهل سقطت عن شعائرهم. In hati niya ri, nagkuwan in manga ulama, na subay awn dayn ha manga bilangan niya. Maawn in unu, maawn in salatul Eid. In hati niya alal akal laung na, nakaapatan siya, أربعون. أربعون شخصا. In hati niya alal akal, di' siya mababa' laung na dayn ha pila, dayn ha kaapatan tau. Na katu', ayaw pa yan di' sumambahayang na, in akil balig na ha hula' ta. Ha? Misan bata'-bata' humadil, magsambahayang kitaniyu laung na Eid. Di' na makasambahayang Eid, awn waktu, in siya yaun bukun siya magsasambahayang. Sa' bang dumatung in salatul Eid ka, Magsaddiya tuud siya sumambahayang. Umatas siya mamiunu, tamungun maraw-maraw. Hangkan sa laung sin qail, ليس العيد من لبس الجديد، وإنما العيد من يخاف يوم الوعيد. Bukun laung niya in pagbahasahun laung niya sin maglami-lami magpi kaw tamungun marayaw. Malaingkan laung niya in pagbahasahun sin nakapaglami-lami kaw, bang kaw mabuga' ha adlaw susungun mu ha adlaw akhirat. Amu yadtu laung niya in pagbahasahun sin nakapaglami-lami. In hati niya, bukun ini didtu tuwan, amu in magpi kita tamungun marayaw. In hati niya yadtu, yadtu manga bata'-bata', mapakuyag mu. In hati niya bang awn dayng ha manga tamungun mu, afdal, bang di', bukun yadtu dayng ha manga sharat. Ha? Bukun yadtu dayng ha manga unu, dayng ha manga sharat subay siya ba manga 501 bihan atawa manga diesel atawa manga rifle, ha? In yadtu bukun yadtu dayng ha manga sharat. In hati niya bang awn dayng ha manga unu mu afdal siya sabab mayta' umalup kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun dayng ha manga sabab laung ta hangkan di' kaw makatunay sin ibadat. In hati niya alal akal siya, di' siya mabaya' dayng ha unu, di' mabaya' dayng ha kaapatan. لإقامة صلاة العيد القياس على الجمعة. In hati niya, di' mabaya' laung niya dayng ha unu, di' mabaya' dayng ha kaapatan in bilangan niya. وذهب بعض أهل العلم, gimuwa' in dayng ha manga ijtihad sin manga sila ulama, أن العيد تجب إذا حضرها ثلاثة من أهل مصر. Ini dayng ha manga unu siya, dayng ha manga kuwan sin manga Misir, لما سبق من باب الجمعة. وقال الحافظ ابن رجب أنه تقام به إلا 40 شخصا. In hati niya, di' siya mabaya', ha? Di' siya mabaya' dayng ha kaapatan. Di' siya mabaya' dayng ha unu, di' siya mabaya' dayng ha kaapatan. وتصلوها في الصحراء. In dayng ha manga afdal, na hawnu siya hisambahayang? Ha maydan. In hati niya bukun siya ha unu, ha? Bukun siya ha lawm masjid. In salatul Eid dayng ha manga unu siya, dayng ha manga afdal siya, na hisambahayang siya ha unu, ha maydan. Sabab mayta', na misan in tau, taga haid, taga nipas, na manjari siya maghudur ha parkala' yan. In hati niya di' hadja siya manjari unu, di' hadja siya manjari sumambahayang. Sa' malaingkan, jaiz sin sila yaun. Sabab mayta', unu siya yaun, paglami-lami. Ha? Pagkugkuyag. Misan in sila yadtu, na jari da sila madtu, hangkan sila. Sabab mayta' in masjid bang mu siya piyagsambahayangan, na in hati niya, na limited in tau makakadtu. Ha? Labi luba in tau taga haid, na di' siya manjari umunu. Di' siya manjari sumud pa lawm unu, pa lawm masjid. وتأخير الفطر، والفطر في الفطر خاصة قبل الصلاة. Na ha ini, khususiyan li salatul unu, amuna in Ramadan. Ha? Labi luba Idil Fitr. Na in Idil Fitr, awn siya pagbahasahun unu siya. Ha? Hipagtukbal before sin sambahayang. Ha? Fitra. Zakatul Fitr. Bang ha katu' laung na pagpitra. Zakatul Fitr. Ha? Zakatul Fitr. والفطر في الفطر, kita' niyu, fi'il wa fa'il ini, ha? خاصة قبل الصلاة. Ini khususiyan subay laung na before unu, ha? Before sambahayang. Ha? In hati niya hitukbal mu siya in unu yan, in amun zakat mu yan, subay siya before sambahayang. Unu, awn manga ahkam dayng ha manga unu ini, dayng ha manga bang biya' diin in pagtukbal kaniya. ويسن أن يغتسل ويتنظف ويتطيب، فإذا حلت الصلاة تقدم الإمام فصلى بهم ركعتين بلا أذان ولا إقامة. Kita' niyu? In hati niya dayng ha manga masru', dayng ha manga sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' da hadtu, biya' da sin sambahayang salatul unu, biya' da sin manga salatul Jumu'ah. In hati niya manglanu'-lanu' in kita, mamaygu', ha? Manglana-lana kaw sin manga lana kastuli, ha? Manglana-lana kaw sin manga juban, ha? Amu in biya' manga mahamut bihan, ha? Sabab mayta', na yaun paglami-lami mangjiyara-jiyara kaw pa manga unu, pa manga kataw-taymanghuran. Ha? الصلاة تقدم أو تقدم الإمام فصلى بهم ركعتين بلا إقامة أو بلا أذان ولا إقامة. Na in sambahayang timindug siya, na madtu biya' da sin sambahayang unu. Amura kuman na taga kamat, taga adhan in salatul Jumu'ah. Malaingkan in hal niya, biya' da hadtu. Ha? يكبر في الأول سبع تكبيرات الإحرام. Ini na غير takbiratul ihram, ha? Pitu, ha? Pitu in dayng ha manga unu, dayng ha manga takbiratul ihram. Pitu in غير takbiratul ihram, ha? Tumakbir kaw. Pitu siya غير takbiratul ihram. In hati niya amu yadtu in lingkud, amu yadtu in tinug unu, amu yadtu in tinug panagnaan. Pitu takbir. وفي الثانية خمسة. Ini karuwa niya, ini karuwa niya lima siya. In hati niya, 7 plus sin 5, 12, plus sin ghayri takbiratul ihram, 13 takbirat. In hati niya bang sawpama, in kita sumambahayang, laung ta kiyalupahan ta in takbir, wala' na kita nakaagad, in hati niya mabilang ta siya. Ha? Mabilang ta siya bang sawpama in kita, na-late ka kaw simambahayang, ha? In hati niya wala' kaw nakaagad ha imam nagtakbiratul ihram, atawa kan ini kaw hangkarakaat da kuman, na in hati niya maingat kaw tumunay sin unu, maingat kaw tumunay. Sabab mayta', bukun bang sawpama naghuhutba na in imam, late na kaw dimatung, di' na kaw sumambahayang. Jari da ini kaw sumambahayang, hangkan na subay mu kaingatan in unu. Kaingatan mu in ahkam, biya' da sin sambahayang, kumawa' kaw iban mu, atawa kan awn dayng ha manga na-late sumambahayang kamu. Ha? Naman, malaingkan awn dayng ha manga manusiya', bang di' na kaingatan in sambahayang, muwi' na pa bāy, way na kita laung na nakaabut. Muwi' na kita ini pa bāy. In panghati nila, biya' hati manga parkala' sin unu, biya' hati manga parkala' sin sambahayang. Yadtu in hinangun sin kita, na makapitu ha unu, ha panagnaan, makalima, ha hikaruwa. القيام ويرفع يديه مع كل تكبيرات. Awn dayng ha manga pagkakitaan sin kita, di' na mag-unu. Ini ini dayng ha manga jumhur, ha? Kawaun ta in dayng ha manga siyunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam magkahinang sin siya. Na bang siya magtakbir, na di' na sadja, di', ibihan niya da in lima niya. Biya' da sin takbiratul ihram. Awn sin kita bihan sadja. Malaingkan in dayng ha manga sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, magkahinang niya, yarfa', ha, kitaa niyu, يرفع يديه مع كل تكبيرة. Ha? In hati niya, pagbuhatun niya laung na ba sin takbiratul ihram, bang siya tumakbir sakahawa' takbir. Biya' sin pitu yadtu, biya' hati in paghinangun niya. Ha? ويحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Biya' da yadtu mag-iftitah, magtahmid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, بين كل تكبيرات, ubus ampa kaw umunu. Ampa mag-unu in imam, ampa na in imam sumambahayang, ampa na in imam massa sin unu, qiraatul Fatiha, iban sin unu, iban sin ayat. يجهر فيهما بالقراءة. Na bukun nakasisipuk in pag-unu niya, in pag-ayat iban sin pagbassa, sumagawa' nakaunu siya, nakatatampal. وإذا سلم الخطب بهم خطبتين. Malaingkan na in piyagkhilaf duun ini, in salatul Jum'ah makauna in unu? Makauna in sambahayang. Ha? Sa makauna in khutbah. In khutbah. Sambahayang. Makauna in sambahayang. Makauna in khutbah, ampa magsambahayang. Ampa in salatul Idain, makauna in sambahayang. Makauna in magsambahayang, ampa magkhutbah. Kawa' niyu? Amu yadtu in khilaf sin unu, sin salatul Jum'ah, iban sin salatul Idain. بين كل تكبيرتين, ha? In hati niya Fatiha, يجهر في قراءة. وإذا سلم الخطاب أو الخطيب، فإن كان في فطرة خصه قال على الصدقة بينهما، وإن كان الضحى بينه لهما أضحية تكبيرة الزوال. In hati niya, ubus sin imam sumambahayang, sambil na ma'mum da na siya, ampa siya madtu umunu, ampa siya sumakat pa taas mimbar, ampa na siya tumakbir didtu ha taas sin mimbar, makapitu. Amu yadtu in dayng ha manga unu, dayng ha manga mashru'. Biya' sin sakaula-ula na nagsambahayang. Alal aqal bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, in kamu yan manjari kamu magkhutbah salatul Eid, bang kamu makakadtu pa hula' niyu. Sabab mayta', na nakapangadji' kamu sin ahkam bang biya' diin. In hati niya, tumakbir siya makapila, makapitu ha taas sin mimbar. على الصدقة بين لهما حكمهما. Sabab mayta' na amu yadtu in dayng ha manga hukum. ولا يتنفل قبل صلاة العيد. Na wayruun na dayng ha manga sunnah. Ha? Bang ubus na magsambahayang Eid, na wayruun na, di' na siya manjari umunu. Di' na siya manjari umunu, timindug duwang karakaat sunnah. Ha? Wayruun na dayng ha manga napila. Ha? ولا بعدها موضعها. Di' na siya manjari timindug sin manga unu, amu in sambahayang sunnat, mapuas sin salatul Eid. ومن أدرك الإمام قبل سلامه أتمها على صفتها. Malaingkan bang sawpama niya iyabutan in imam ha wala' pa nakasalam, na in yadtu hitindug niya in duwang karakaat sambahayang. Ha? Hitindug niya da in unu, على صفتها. صفة ماذا؟ صفة صلاة العيد. In hati niya hitindug niya da in sipat sin sambahayang, amuna in sambahayang salatul Eid. ومن فاتته فلا قضاء عليه. وإن أحب صلاها تطوعا إن شاء ركعتين، وإن شاء أربعا، وإن شاء صلاها. Kita' niyu, bang sawpama wala' na iyabutan in pagsambahayang yan, kawaa niyu in ahkam. Kawaa niyu, Bang sawpama wala' niya na iyabutan in sambahayang salatul Eid yan, wala' na iyabutan. Na in sa bang sawpama awn iban niya, na sumambahayang sila unu. Sumambahayang sila duwang karakaat. Ha? Sumambahayang sila duwang karakaat. Bat malaingkan in salatul Eid yan way pagkada'. Ha? Way kada' niya laung nagantian ku. Ha? Sabab mayta', unu siya yan, sunnah atawa kan pardu kifaya. وإن أحب صلاها تطوعا إن شاء ركعتين وإن شاء أربعا. Ang kitab duun ha ini, biyutang bang sawpama laung na siya sumambahayang, na hitinug niya duwang karakaat, atawa kan unu, atawa kan upat karakaat. على صفتها. Amuna in unu, amuna in sipat sin salatul Eid. Malaingkan in dayn ha manga jumhur, in hati niya, hitinug niya, bang siya wala' na nakaabut sin salatul Eid, duwang karakaat. Ha? Hitinug niya, إما في المسجد أو إما مع هؤلاء الذين لم يصلون بعد. Atawa kan hitinug nila mapuas ha, sabab naghutba na. Ha? Pagdatung na yaun, mawn na naghutba na. Na hitinug nila na sadja sin duwa sila, atawa kan bang awn pa nakapin, bang wayruun misan isa-isa niya. على صفتها، أي صفة صلاة العيد. ويستحب التكبير في ليلة العيدين. In hati niya dayn ha manga mustahab sunan, ha? In pagtakbir. Ha? In pagtakbir dayn ha dum. Laung na awn sa kunsum na in salatul Eid. In hati niya, ha dum yan, na dayn ha manga mustahabba in tumakbir kaw. Ha? Dayn ha manga unu, dayn ha manga mustahabba. Ha? يستحب التكبير في ليلة العيدين ويكبر في الأضحى عقب الفرائض. In hati niya in pagtakbir duun ha ini, na mapuas laung na sin salatul unu, salatul farida. في الجماعة من صلاة الفجر ويوم عرفة من العصر. Biya' laung na sin saparati sin unu, ubus sin salatul Eid yaun, na pag-ubus sin Eid, unu in sumunu' kaniya, amuna in salatul duhur. Ubus naman sin salatul duhur, na dayn ha manga mustahabba, amuna in takbirat. Amuna in tumakbir kaw pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Biya' isab laung na sin sala unu yan, sala ubus sin amun, ubus sin sambahayang unu ba yan. Ubus laung na sin Idil Adha, ubus sin sambahayang Idil Adha, biya' da isab yadtu pagpuas juhur, na tumakbir na laung na dayn ha manga unu, dayn ha manga mustahabba. فإنه يكبر في صلاة الظهر ويوم النحر. In yawman nahar, na amuna in pagpanaw mu dayn ha unu. Pagpanaw mu dayn ha, ha? Dayn ha Muzdalifa pa Arafah. Ha? Dayn ha Muzdalifa pa Arafah. Dayn ha Muzdalifa pa Mina. Ha? Dayn ha Muzdalifa pa Mina, amuna in pagtawagun yawmun nahar. Sabab mayta' ha adlaw yan, in manga sila wayruun nakapaghajji, na adlaw yan, isambahayang nila na in unu. Ha? Isambahayang nila na in Idil Adha. إلى العصر من آخر أيام التشريق. وصفة التكبير شفعا، الله أكبر. Amu ini in sipat sin takbir, bang biya' diin in pagtakbir, bukun biya' sin pagtakbir didtu katu', na ganapan sin wala' na nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Amu yan in dayn ha manga sipat sin takbir. Yan, in balikan mu siya makatu. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Amu yan in dayn ha manga unu niya, dayn ha manga sipat sin takbirat. على العموم، الخلاصة القول, dayn ha manga summary sin Eidain, biya' hadtu in hinangun sin kita, bang sumambahayang amun Eid. Wayruun da dayn ha manga unu niya. Malaingkan in Eidil Fitr, awn siya dayn ha manga ahkam, amu in manga zakatul fitr, na hitukbal sin sila bukun laung na ubus sambahayang. Sa' in labi afdal, يوم أو يومين. Bukun isab hitukbal mu yadtu pa kaw nagpupuasa manga 45, biya' sin hula' magkahinang sin kita. Ha? Yadtu pa maawal pa. Laung na awal wa laung na hitukbal ta in katu'. Kita' mu in amun awn dayn ha manga unu. Misan wala' na siyara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, labi wa Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga masru', يوم أو يومين. In hati niya, 2 days before atawa 1 day before sin sambahayang Eidil Fitr. Amu yadtu in dayn ha manga unu. Malaingkan bang mu di' na kasakapan, na misan before hitinug in sambahayang. Amu yadtu in dayn ha manga unu, dayn ha manga pagtutukbal. Alhamdulillah, bang kaw dayn ha manga hula' Arab biya' ini, di' kaw kasigpitan tumukbal sin unu mu. Tumukbal sin unu mu, sin Eidil, unu mu, sa zakatul fitr. Amu yadtu in dayn ha manga ahkam, malaingkan in ahkam isab sin Eidil Adha, amu na in sambahayang hajji laung sin pa katu', na in manga sila unu yan, na katu', na dayn ha manga unu, dayn ha manga siyunna in magpuasa kaw. Magpuasa kaw ha adlaw yan, sabab mayta', na wala' na kaw nakapaghajj. Sabab mayta' ha adlaw yan, amu na in unu, amu na in Yawmul Arafah. Ha? In hati niya, alal umum, na di' isab sa manjari yadtu kaw ha paratan suga magpuasa kaw, in manga sila naghahajji. In hati niya makruhat laung dayn sin manga unu, laung sin manga fuqaha, in magpuasa in naghahajji ha yawmul Arafah. In dayn ha manga yusannu alayhi, amuna in manga sila wala' nakapaghajji. Ha? Amuna in wala' sila nakatunay sin unu? Wala' sila nakatunay sin paghajji. وذهب بعض أهل العلم إلى أنه لا يشرع قضاء صلاة العيد, biya' na sin biyasa ta kaina. In hati niya, ittipak in sila, wayruun kada sin unu niya, wayruun kada sin salatul Eid. In hati niya bang wayruun na, wala' na kaw nakaabut na in afdal, na sumambahayang kaw. Sumambahayang kaw. Sabab mayta', amu yan tinding ha manga unu, لعدم ثبوت ذلك من السنة أو أحد من الصحابة. وما رواه أنس بن مالك إنما هو صلاة العيد في وقتها وهذا هو الأقرب. Amu in manga kaibanan, na biya' hādtu in dalil nila iban adillah, na in hāti niya, bang kaw di' na makaabut sin sambahayang, na wayruun unu niya, wayruun na kada niya. Sa' alal umum, ha supaya isab kaw makaig dayn ha khilaf, na sumambahayang kaw, unu? Sumambahayang kaw duwang karakaat. Duwang karakaat. وهذا هو الأقرب. Ini yadtu laung niya dayn ha manga unu, dayn ha manga masuuk dalil. بقوله تعالى أيام العشر ذو الحجة, ini dalil isab laung niya sin unu pagkain dayn ha manga kuwan ta idayn, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Sabab mayta' in Eid yan na kuwan da siya yan, waktin muhaddad siya. Bang siya kiyatindug na sin jamaa, na di' na manjari laung niya hitindug isab sin kaibanan didtu. Ha? Sabab mayta' in pagsambahayang na hambuuk da siya. Although na magdugaing-dugaing in waktu niya, laung niya sabab mayta', bi khilaf, dugaing-dugaing isab in waktu sin kawman. Biya' sin dayn di ini, na hawla dugaing yadtu adlaw. Biya' isab sin dayn di katu' ini dum, kaibanan adlaw. In hāti niya, ha lawm sin 24 ka jam bang pakitaun yan. Yan, timitindug in sambahayang lima waktu. Awn waktu masa bihaun, ampa timindug in Isha. Kaina yadtu ubus kita. In kaibanan biya' hādtu in dunya. In hāti niya, ha lawm sin lima waktu yaun di' magkalipas in sambahayang bang natu' kitaun. Ha, sabab mayta', na dugaing-dugaing in unu, dugaing-dugaing in waktu niya. Hangkan na dayn ha manga mashru', siyunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga pangagad mu, na bukun bang kaw magpuasa muna kaw dayn ha katan. In yadtu laung niya na panulang mu ha sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, صوموا لرؤيته. Ha? In hāti niya, papagpuasahun kaw bang mu kakitaan in bulan. Papagbukaun kaw da isab damikkiyan bang mu kakitaan da isab in unu. Bulan. Bang mu da isab kakitaan in bulan. Na bang di', papagjukupun mu siya. Wayruun san, wayruun iskal didtu pagbahasahun. Wayruun pag-argue. Bang kita miyagad ha sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, way pag-discuss, way paglugat. Duun na sadja kita maglugat, bang ta dipinan in unu ta, in pride ta. Laung ta in kami ini na Buranun san. In kami ini datu'. In kami ini salip. Na bang biya' hādtu in Nabi Adam ta yadtu, datu' da isab iban salip. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang biya' hādtu datu' da isab iban salip. Mayta' dayn di siya gimuwa'? Kita' niyu? In hāti niya dayn naman ha masa pamasa sambil pa bihaun, masi-masi jahil in kita, bang biya' diin in pag-agama. In hāti niya masi-masi ta titindugan, in bukun sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in bukun dayn ha manga bayta' sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Hangkan sa masi-masi kita naggiginggung, masi-masi in kita kiyabibin. Sabab mayta', wala' kita masi-masi miyamagad 100% pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Didtu katu' sambil hat magkita' bulan, mag-discuss. Na laung niya di' san kakuanan. Asal-asal laung niya 101%. Di' kakitaan. Kadtu kaw pa hikaruwa. Bang di' na kakitaan, paunuhun siya. Pajukupa in Sha'ban. Na laung niya, maana rin didtu pagkita' bulan. Iyan na kaw sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bang di' kakitaan, sabab sin kiyadadampukan, atawa kan kiyakakabunan, na pajukupa na in bilangan sin Sha'ban pila tuwan? 30. Na wayruun na sa makaluy dayn ha 30. Imiyan pa kaw laung mu 31. Na bukun na siya jukup, labi na siya. In maana rin didtu, di' makaluy dayn ha yadtu in hukuman. In hāti niya way pag-discuss. Kita' niyu in di hawla Arab. Wayruun siya maglugat kakitaan niyu kahigad-higaran yan. In katan yadtu, dimurungug sila bang unu in kuwan sin sangkakala huyupun. Wayruun pag-discuss. Sabab mayta', miyamagad sila ha aturan. Bang laung niya di' na kakitaan adlaw yan, na nagpajukup kita. Magpajukup, wayruun na hikatu niya. Duwa ra in hukuman. Bang mu di' kakitaan, pajukupa. Bang jumukup na laung mu, puasa na kaw adlaw yan. Na bang mu kita', magpuasa kaw. Na mas marayaw ba laung niya in advance kita. Nagkaya ulian na sila. Maraw laung niya in um-advance kita, bang kita' nila ra na, muasa kita laung na asal. Mabuti nang mabilis, hindi kunu', nauunahan. Aray nga manga ahkam, in hati niya muna siya sila, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu miyuasa ha adlaw yan, unu siya, haram in hukuman kaniya magpuasa. In amun asal, makauna kaw, wala' da kaw. Miyuna kaw, wala' da kaw miyabut. Sawpama isab kiyulangan mu, nakaliyu kaw. In hati, wala' da imamu in unu mu. Sahingga magad kita ha sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sahingga magbalik kitaniyu katan pa kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Duun in kabuhi' natu' makaamu. Sa' bang kitaniyu di' da magad na panghindu' sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' sadja umamu in kabuhi'. Masi-masi. Sabab mayta' awn idea niya, awn pikilan niya. Sa' bang mu piyaagad katan in pikilan mu ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha sabab yan, mahalulay in unu mu, mahalulay in kabuhi' mu. Amu yadtu in dayn ha manga unu, dayn ha manga khulasa sin unu, Eid al-Fitr iban Eid al-Adha. Amura yadtu in dayn ha manga ahkam siyabbut sin kitab. Yari pa in dayn ha manga mubtadi'a muharrama magkahinang sin manga kita ha hula', amuna in magtakbir magdungan-dungan. Amu tuud ini magkahinang ha katu'. ومن البدع المحرمة أيضا أن يؤدي جماعة عن الذكر أو غير من الأذكار، كالأذكار التي بعد الصلاة بصوت واحد، لأنه محدث. Ha? Awn sa yan dayn ha manga adhkar magjikir. Awn dayn ha manga katu', ubus sin takbir bihan. Ha? Awn dayn ha manga hinang magjikir bihan. Awn sa yan. Awn pa dayn ha manga hinang sin ha katu'. Awn sa yan ubus sambahayang. Maglamugay na sa adtu iban laung na bang kaw di' magsambahayang baljamaa. Unu ba ini? Magduwaa baljamaa. Bang imiyan in imam laung na subhanallah, luwag umuman da isab in manga jamaa, ma'mum, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Imiyan da isab in imam, alhamdulillah. Imiyan da isab in amu, unu, no? In ma'mum, alhamdulillah, alhamdulillah. Amu yadtu in dayn ha manga unu, dayn ha manga aydan bid'a al-muharrama. Alal umum, mataud dayn ha manga kagunahan sin kita amu in biya' parulihun ha kabuhi', labi-luba' manunjuki pa ibadat. Sabab mayta' na pag-check sin kabuhi' sin kita. Ha? Pag-check sin manga hinang amu in wala' siya imamu, labi-luba' wala' siya nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn waktu maiyan ta siya hadith yaun pagsakali bukun isab siya hadith. Na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من قال ولم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu-siyu isab laung niya in imiyan siya yaun laung na bayta' ku, malaingkan wala' ku siya kiyabayta', na nagpiyagsaddiyahan niya laung niya in ginhawa-baran niya, lilingkuran ha api narka' jahannam. Hangkan na, dayn ha manga talibul ilm, subay siya maanib. Magbayta' siya kaulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, sakali bukun kaulu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Maanib in manga sila damikkiyan ha biya' hadtu parkala'. Sabab bang kaw imiyan kaulu Rasul sallallahu alayhi wasallam, ampa bukun nagbayta' in Rasul, biya' mu ra siya iyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagputing. Na bang kaw imiyan laung mu jari san sin Rasul. Ha, in hinang niya laung na, kakahinang san sin Rasul. Na bang kaw imiyan laung mu ini in hadith sin Rasul. In hati niya, alal umum, in ahkam, maunu mu siya, malanggal mu na siya. So, dayn ha sabab yan manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ha kitaniyu talibul ilm, subay tuud kita mapantuk. Sa' mattan da hi Shaykh Albani rahimahullah, na in talibul ilm, subay niya upirahan katan in hadith. Aha, hi Shaykh Albani rahimahullah, siya in muhaddis ha jaman sin kitaniyu ha masa bihaun. Siya in dayn ha manga paham atawa kan laskal niya in unu, in hadith daif, hadith sahih. Ha? Subay laung in manga sila talibul ilm, na bukun sila basta-basta umunu, basta-basta maghimumungan in yaun hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yaun diyaakan sabab bayta' sin Nabi, in yaun hinang sin Nabi, malaingkan wala' nahinang sin unu, wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Alal umum, bang sawpama awn istifsarat, pangasubu, baba kita yari. Mangasubu kamu, tungud sin mawdu' sin kitaniyu katan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.